Traditional Village Development Council lapen customer law apotha krungching sai amai ke pado pon Karbi Anglong ke 6 schedule along ri lapen laso ahawar mate isi arong along kachari ajakong ke rong asar henlo laso athepi en ponsi phai koni ni phai therok arni Karbi rong asar amai lapen song ing koirapli atun pen patir piponsi pini difu joysing doloi auditorium hall along Traditional Village Development Council lapen customer law krungching sai amai arnisia phan paman pon labangso amai along Shillong pen nang kachetong dun Avinash timung pen pherangke atum aphan kalpachini pon ke kijum hek akhai mate khaiso aphan kacherai komji aphan si sarkar atum siksidul aron kaselam ponlo laso aron ateng pensi Meghalaya along inglong aso akhai atum ansi rong asar cholong chot lapen isi arong ahawar along ke rong asar henlo akithenai bisar kindar pencheng lok rong chipahem phu rong isi along ason scheme ke deng ponta rong asar atum hinlo chipari deng ponpo lapen non tribal mate kaprek atum longle namlong le pusi pherangke athengno ningjepon news text report TK News Karbi Anglong Adong bajiro ini nili tu ada jo single de tiram pulong mei itu nang ko balam ke thakal halo nili tum ningkan surini rakhe thokse ningkan pan kar birong asara mei mahang pa theglo abang so kar birong asara mei phan tiber thip ke tang ningkan ke ningkan surini rakhe thokse aprang tiber thip ke jong nili tum rong asara tum turun e pin nili tum phan munit marek nang pin kana jong nili tum abang so kar birong asara mei sek nang goglo Tengdet pen non nili tum jakong ke hang lo nili tum rong asara tum ke cari ke salom rong ru cari ke salom nili tum nidu ke dosu kali iti ke jang ke ceklo ke rong ada masar kartap karbi apan ini jang re kumpong tum nili tum ke cari ke salom nimali ni du do bali oi pisa pe pini anta sarkar hin bani lo kan tanggap asawai ta ave ta pena asawai nang pije bang apialam lo pisa tame nili apai nili tum phan langret nili tum phan berthip sila so buthang nili tum ningang ji pen sila bang so song bang senglo sengdet pen pining pen aning kan bo kengam jiordet pen nili tum son nili tum lapong chehalo ini nili tum penang an traditional village council la pen ke TVC traditional village court la hai sita me long lo sita me non atan nili tum nang pajir jelang nili tum an so se Karbirong sarame kisi pangtang pon puji an si nili tum labang so karbirong sarame jakong doan sita mi cipalong je pan nili tum an si ke klaim ke dam je pan si pini labang so ame nili tum cepa tapen ke bang jilang sita me non nili tum longri long pata kimi rang khai me la wana kisung boy bo sita me nili tum rong sarame pen nili tum kamatha nili tum kleng tik ke nili tum ke labang so rong sa me ke nili tum pangtang pon bomji tapen klaim pon bomji asila so puthak si pini nili tum an su se ke klaim pon dijerang ke tam pon jilang putak nili tum chethan chimu tapen ke nili tum rong saraphan karbi rong saraphan nang thaki benang ana song tum du benang ana cheria song tum du nili amen pudak de office tame pinim rong sara tum phan nang ke thak la ke government tum mate rachari tum kam lo ko la sini pini serok tok pen gidu je phan sini tum karbi rong sara me pen rong sara nu tina bang ko phan ste pachini lo je sarkar tum nang ke thak la pen ke rachari song tum nili tum phan nang ke thak lo bulu tante nili tum baja kong nili tum boppo la pen ke Heavir po la pen long pata vir po asika do kavita la bang ke chiri po je phan si pini la bang so me long sita me nili tum che than chi mum po la halo Sir, they can become permanent, sir. nili tum phan kar birong sar ke APSLC arup lo bang ke la ke angkur ka melam nonata nili tum APSLC tum men kachi ka kajir ding piglo non pu da nili tum la bang so buthak batai lo nili tum la bang so television pi nili tum racharia song long hok sita mi tum dila en ke bang jilang abang nili tum jibu dekte sita mi don dam tang ana mang nili tum ka mane racharia song long sika dum pu nili tum ave dan ahok lo tema ahok si jai ka thap tum men nili tum dorapet sita me ang bongolo malang li election ke pathudu na ning hang pedalang li political na tu jase me per aning hang joini man nili tum hala bang suhut nili tum kar bidong sara me tum mangke intang tela na pe nili tum ing du lang pon nili tum pedang du tum dekte ko si ala sumeta kila dak pen pulo pen on pu dala soksi nili tum ning je bom la no antara charia songlong du dum dela helang lo pis tame nili tum pini pen abang nili tum jeta la bang so TVDC long vek je phan la pen ke hala traditional village court sita me nili tum chepalong vek je phan nili tum pini pen
siding ponlo lapen ke bang jilang nilitum ningkan asek amai piduji kalau bang kami ni bakalan susi isi deng ponji bala bang sok kami bakalan susi citan timu kan saya bela kusi itu body ponji Anda pindah dah cingrum na tum. tingrum lo tu ke damtang November atau Oktober taring ko ratropani sini itu cingrum lo jadula kan nang di join coordination committee da seng lo wapis da mi pini kara bang ko ta maning ko itong nang tu ne derne asobu thak sini tu ma thalo je pini rapcharia song tu ni tu phanjak kong nang pa bob dun je phansi ko ma tha bon ku sini tu ningalu honde do bob sita me inut bahani do ari pin bale kara donda do krata do sita tiri pia hin ka ti ko trok ang pen konsensing ko ra hini karbirong sara me chi tong lo bangke kado ka berong sarfan ni lidung pa hayat kali ni lidung la traditional village council ke cepalong ji la bangsu ni lidung ka cejong chairman TVC chairman la bangsu chairman pen la penaria sama inundur pa cimarong loksi ini la me ke ko tarong tira rong sar dapat la ti bangke por si thanji kita be pinian ke la bangsuri hini bangsuri sido pini ni lidung ka cetong la bangke TVC chairman tu man se cetong kong along bang katu beta adi pidu nahi ko sini lihin pen katu ko bekar beng long rata tan sini ring tu lahel te kaprek adi man 6 schedule area 5 schedule pen 6 schedule la long ke methang aron na teng pen village council la bang do bong moi fit pus ne me pinian da kar biang long angkang along bang ken non la son tek long de la asi 6 schedule la long aron petok dak tu hala soro na teng nasi kadu we celang pet pen song ko rapli pen cenglok rong saratu so jakong makan mok si pinia ni bangke laso kapacun serak ji phan si cerok to amai mate propose a chairman atum anan hangsi itu manjaga seke bang si people ceng la pen ke laso putha ka bangke kadu we atokanu akar dia rat atumanda la saratuma phan itum jakong ki pilong cerap donna te kaprek adem lo bangke development le ulun lapen ke itum non lada ka bangke village council traditional village council avida da jok pena na tipu nona por ke song ko ra philong tum long si rong sar tum chatai da do edo rong sar tum prek jama song tum da prek jama song tum si song ko ra philong ja semet pe do ik adlo la song ta si karbi kar ba ka so tum ke rong sar tum schedule area song ke rong sar tum si penang chuki ke claim ke na menjenglok bisar kidar menjenglok penang ana ja kong ke rong sar tum si angkung pia ja kong do ik et sita me karbieng long otun mas council long kacharia tum non det kali ke dam tang atum kacharia tum do ana bang da han 1995 penta karbieng long rong sar tum farman karbi khei tum long kupi se ja kong horama halabang nang ki dit thip la pen pachini ne kangjang la pen pinier ni na claim clear do la sinona por bangke ke the ke riso e jang tum nilitum men jenglok penang tum rong sar tum chatai long cherap chito bangsi nona por bangke karbi karba ka so rong sar tum chatai mang tanon bangke methang ja kong horang ke claim ke dam karbi karba ka so tum methang rong rup chuki malong kupima ke claim ke dam bisar ke daron men jenglok kupima halai ang tona bangke rong sar tum long ja kong chat semet pet do la pen rong sar tum ja kong ban ke pek nei la pen kelang nei ke nang sot ko hala bang so ja semet pet pinia mai la pen la bang so chatai long pen ja semet pet nona bangke rong sar tum chatai phanon penang tum racharia song tum non kamislit ke than tap ke pan ke than pru ka pamang hu lo ka bidi dan non claim lang samai rong sara chatai tum abang ke non ke ka pamang hu bangi un elo la pen jasemet pen alang litum pan jong si non por la pu ka pamang hu pona sai si claim turang la pu jong si alang litum claim pulang pulutan rong sara chatai pen litum chatai pen jenglok non bang ke karbi pol thur pak pen song thorom party ju epin men karbi pu thur pak pen da council kacharia tum han sami tum alang litum han sami council me pinang kokji council ja kong tameli tum alang tum kachari tum ja kong pa bob nang kokji pu tameli tum pini sik pontang lo la si rong sarmat rong sar tu jakong kupima jasemet pet bangke alang lituman mang labang so jakong mang ki pinang ji lapan kapa jer nei kenang sot lasi jasemet pet non arti ki pibang ke nilum ke karbi tang nei karbi lapan inglong so chatai bang tum kapang tang nei kenang sot rong sar lo kithe nai ke la pram ta nali to hana pachini lo matedi rong sar si kithe nai lo la rong jurisdiction hai kon an mala area rong phara rong pute kon an lo area kithe ma la son hai la lung le phelang ta rong sar village council pen jor je pute mat jor une la son lo la village council pen si jor na ko register ji puta rong sar village council pen register we pute la jor seta la pen register seta la village council pen la
la ka prek di la council tum thang tu ne hapu ke nili tum ke ha Mondor to maning hang penta putak pen le. la pen la richo tum tu ne village pensi aprang tam nang jilak la pen village council pen restart del lo pute hala richo tum recommend po he recommend po rong asar se ka chini nai ke problem ke rong asar jadi rong asar se chini nang po kichi tum nak pen lo ki wa rong asar se chini ji mat jadi dasi lung le phelang register ji pute rong asar village council pen lo la ke village council pen ha putam po put pen ha council dam mo po anta la rong pen register si kitenai lo la pen nili tum la lung le jor ji puta la rong asar kan si village council si jor nang ji nili tum ha pu ke la di nili tum se jor ji puta nili tum la aja kong do mate rong khat la sab so pinang ji hadi percent nili tum en bom hela 10% an ke wala ten ke la village council la pan pinang ko la son lo la ke poson ma la ke di la son la okay rong asar lo hedi la pen ningkat sirkep malo ne rong asar kitlem hapu ge nele tum ke elected ke de la election lo son ne ningkat thom je batai ki thom lo ne rong asar ki man hedi te non ta ne la chief of village council ke member ke do bom lang non ta la rong retrok an lang bom lang he member lang pen la ke plants la tum plants pen la semang dim sita nili tum ta prang pen ta di nili tum ting long so amat la semang tum pen klem rap pen lo hen tam rap pen lo alang li tum kilong ason nili tum ta la son lo klem bom lo la pen hapu nili tum rong asar pulote hapu ge dom supreme power lo rong kidoan ke development kidoan ta rong pen central scheme ke rong si rong asar pen si wang nampo village council pen seta hapu ason klem nang ji puke kali hedi la son nang ki nang le tum panang ki than son ni le tum hapu ko son ma ki klem ko la anchol lo nang ki than kado ko vita la lo anta ni le tum la village lo di ni le tum lo anta ni le tum mi thang se selam lo ki un an ke la murder case kunon sob ka do ko ve case kunon hai ki un an ke rong si ko son lo di lang po la pen sai po hai la son lo la pen scheme ke ni le tum ke la di village council pen ka do ko ve la kopi lo la hemachet an la JJM la hemtin tadi lang le nang ji pu rong asar pen sa pu ke nili tum ke piklem lo nili tum la di village council pen man kontrak apan CPG man nili tum pen si ngi wai nang ji la pen ka do ko ve development anta la di la 100 days an kopi ni la wall bang pen wang ekdom direct lo hela livelihood pen scheme tu wang jadi la bu anta nili rong village development committee pen si declare nampo la rong asar si chairman lo hela development an ke lanchono do lang seta apor videlo ke nang litum kado ko vi apanda kadom la pen nang litum ta la son di village council in Sijil area la son nang ji puke kali di nilitum ko son ma ki klam ko